Ina mahāngla. Ithum hi angtakwui okthuili okthuida. Ya. Ara hi shongpa hi, shong achungwui calculation hili makupna chieina ara chili angtakli zangvai ya. Angtak. Angtak kasāwui mirinli kachot, masala kasāwui kachot. Ya. Kala yaruina thāda leishikhami chiwui vang ningshi. Ina hāng china achon thang. Sunday school wui, Tangkhulwui Sunday school wui ojābingwui meeting sāi ne. Chieina meeting sā chieina ili tuikhur akha hāngsangmilu da hāng. Chieina Tangkhulwui Sunday school wui ojābing hi naoshinao kateonaobing Sunday school li phārik pammi ngachi ta ngariknao mo. Chieina seihā sālu jilaga naoshinaobing ta sāpamhaina. Ojābing hi naoshinao seihā kasā chi masākhala kaji check sākapam. Seihā sāda kaji check sāpam, sāpam, sāpamlaga ara athumva masāthu jiara. Naoshinao seihā kasā check sāpamlaga athumva used to sākahai ara makasā check sāpa hi. Chieina ara church li athum check, church li ara athumli seihā kasā mangavālākthu. Chieina ina athumli hāng china. Ara khararnaobing, naoshinao seihā kasā check kasābing hi masāthura da hāng. Ya. Ya, ara ithum hilila, church lila chi shokpai jila chi. Bangalore church la mashokpai maning jila. Chieina Tangkhul church katongali zatda shokpaiserda khalei te. Ya, church wui shongza hili mi maleiluila lottery sāphok kahai ya, atam hili ya, ok, ngaveng kahai te hi, ya. Thākha heklengna la chili. Ningkachāng eina nganāda lei te. Phap tāda lei. Ma. Kateokha thāda azak hi theimeishi phāmeiki jila chang. Ina ara hi, khipāna khipākhala kaji khamatheithu. Chieina thāda maringphāna kaji sāna. Ara ithum hi, huimamanda, acho sāman, acho sāmanlaga, ara khuirei ava anao paishokserhailaga, ara hi taida khalei hi, December wui khuirei kathā mong eina lei, ya. Athang November, October wui khui thā sā jina. Arava paishokma acho sāman, sāman, sāmanlaga. Kha thālala, ringphāki kajiya, akhama zingkumwui khuirei onkhuili khuirei aham kathar semkhuiki kaji hibingna. Ya. Na mi shokran. Ai kaji, thāda theihaowa jila. Kakhong hilila theishapa jila. Ya. Yaronnaobing hi, ara kasā hi marlākda khalei te. Achon thang hi, ngalānaoli, yaronnaobing hi, ithum khangasobing hi kha pamlaga. Awuili pheisā hi, ana pheisā ungkhui hi, lupā 1000. Namphu eina, ashiwui shimkhurli ungpokhui kahaina. Ungpokhui hailaga ngalānaoli, achon sports tao mo. Chieina sports khavā chili. Lupā 1000 hi ana namphu eina pokhui, ungpokhui china. Laga sports li vā, chieina ngalānaobing chili, hotel li ngasopamlaga. Chang, Nongtamli meeting chi Nongtamli sāyo. Chiva hotel chili ngasopamlaga. Ana lupā 1000 ungpokhui chi ina thei ji. La ila side akha shong pamda khalei. La awui i pamhai chi mathei ji. Chieina ngalānaobing chili. Tolop makashok khararchan hāngpamda khalei. Tolopla masamphang, namphu eina iwui va, iwui ngasopa chili. Iwui khanaopa kashok chili khekhuinao sāna da. Lupā 2000 awuili khuili na. As ajuili chotda lei. Da hāngpamda khalei te. Tangkhulnaobing hi khakpi khakhyang ta zangte yaronnaobing hi. Thāda avāvana tolop kazā hi ana kazā thāda. Ya? Tolop mashokmada kui sāda leiya. Tolop asha ana kazā. Chieina chidala chi, laa kasāva samma nana sāng, yang. Boots la nana tong. Kha laava Bon Jovi na sā. Laa kasābing mongva sā, sāzat khangira. Yang kha kasāva maningma. Da hi, ithumwui sākharek hi tarākha leida khalei da hi. Da hila mamashungkhui masāpaimana ithum society alungli. Ara ishi hi, lottery, chang, laibak, Luirui laibak. Hi ina khuihaora. Chieina hipa hina, hipa hina, James na khunghaora hi. Alungpa hi. Chieina rākatang tui Miss pali mihaoki jina. Da ningshihaira, thāda aja, thāda rāngarumlaga ila kachungkha ringphāya nathumwui zakmai theilaga, zavākida khaleiya mirin pheikar hili lunglila ngasovā servasa kaji hi hānglaga arui ngayā hi kapang tu hina sāhaowa, ningshihaira. Again, for example.